Mama, ng'aki? Magoma? Inki gose bekora beka? Magoma! Mwesi monga gose nabaimwa abere ba nabo abakebenchegere kabo yabo kemonto mokoiba chingoko chiaito. Kwenda huko. Ke? Mutaona. Mago? Ke? Igora ke? Rori ah ah. Nanya korora kabarire maiso korende ah. Eh, tiga ndamanya inki. Nainche nintete komanya. Ah. Barende ao. Abakungu bache gochaka gonsumba egesaku eke gaki gaki gaki. Aye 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 ke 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 ng'aki teba. Ng'ai tata naye okoruera? Nkorwa narure iga. Yaani emechando mbwate iga iga ense iga yaani emechando ensongererete yaani embengererete ase endundukererete tata baka abakungu bachakire kondama tata. Naki naumeire oyonde agotira ng'aki bono ng'aki omosubati oyo ng'aki akorokwa bono oyo. Naumeire agotira ku Nomanyete omosubati oyo tata ang'anchete? Tata omosubati oyo agocha akaiga gochaka kong'eresa kemunto, tata agontebia igoro ya kemunto, inche inche na kemunto ngochia tore amo. Nonye inche mwao nare ngocha, Ehe. kwani tiga narakoborie tari bobe, aye ng'aki bono onya goetanana na abasubati gocha gocha buna oyo otiire korwa ande Tata bang'onerete bono. Kemunto oo bieka acha mwana aria, akanyora obooro korwa narosirie nkamoa, inki bono kegendererete omwana Kemunto oyo? agacha mwao? Eh, emechando neyaki. Oratiga nakoborie. Mborire. Aye na kemunto ng'aki more nere? Aa. Aye na kemunto ng'aki ya Igwa. Orate igo ya igo ya oratiga na nayokerete ya kemunto ako anchandete egesaku Tari eke. igo, tari igo buna oirete. Omanyete eki ore, nagotebi eki ore. Eh. Eh, Inki achete gokora mwango? Tokorategerera buna nacha. Bono okombwata eshati ko inki kwamanya nacha Pole gokora. pole pole ntebie omwana ominto. Eh, Abwo anyone chibesa Aye twandetera. omochandete. Entete nonya tori muya. Bono ngoteba, onye gokong'ita, Tiga onye tori muya. tiga ndaragotebi, oroche omokungu oyio ochire Ehe. bono iga, Eh. agontebi, Eh. kemunto iga akarete chibesa chia ekeombe, Eh. chiamatuko arenge, chiamatuko atato. Eh. Aetwe bono gaki gose gose eh, aetwe chibesa chia ekeombe otamire. Kemunto inche bieka omonyene tinanya komorora nyomba iga iga, me- me- me matuko arenga? Matuko atato. Yagaki, yagaki nchandegete, yanchandegete nkwebisia amagoko aya. Eh. Ntoigwete. Yaa! Rende. Yaa! Eh, Onchiri! bono gwakori. Onchiri! Gwakori. Onchiri omokungu ame agocha gontebia ng'a tike monto orire chibesa yaa buna nchandegete iga yaa. Bono gosasabete okari. Bono buna onorete iga inki mwakari. Igo totagete totangokoroseria kende. Kemunto! Eh. Kemunto ankonye yaa. Okobaririri. Hmm? Nkwarenge iga. Kere Yaa Kemunto! Kemunto Nonyore yanchande. togwaka korondo roche ende eye Aya nkwabwate. nanye gwaka korondo ya. Ende eye nkwabwate. Ya yakong'aina. Omosubati oria okorageria ne chibesa chi'ekeombe. Aye nkwaye nkomobwatesi, bono kwamanya koimoka kwamoseriri, bono kwang'eire Tari gokana, namoseriri. inki ogokanera? Igu. Aye naorire chibesa nonya Aki aye. aki mama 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 yang'enda ya ekanisa iga ntenge nembe maiga ya mama mama inche yananya kori besa chia keombe pi. Noriete. Aki mani imene emioro ya. Bono okomoruka. Mani imene emioro ya. Okomoruka. Inche yananya kori besa chia keombe pi. Tiga. Naende kemunto timanyeti kwanza buna agachiete. Kora iga. Kwanza kwanza koratiga aye nomoigwete ase aya. Aachete moisonde, Eh. akaria obokima, akagenda. Aro, korwa abwo tindamo, tinamora. Naki nare narategerera. Bono inche ngogotebia inche ntamaeti. Akaria obokima, aye omosereti, naende kora iga. Ee bono. Onchiri noria obori, onchiri noria oboremo, yaani noria obo- noria oborimo otige obokima. Pi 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 akagotebia ng'a mosereti inche. Chibesa chi'okomosunuria. Inche nkaria chibesa chi'ekeombe, Torieti. gose nkemunto. Igo igo nakio kioyonde atirire gochia iga Tata omokungu akomana. oyio ansomeire bobe, kwanza Tiga- akariani. Titari okombwata. Ah, ah, kaike mo- kaike Gose mo- otirire gochia rogoro. Ochire? Ee ochire. Naye genda. Aye mobwate. Bono inki? Ya! Tiangotebi iga. Aye Onye nagoutao. mwachakire, onye mwachakire ya, nkobachiera ande Bono oboragori. ase ekero Nkobachiera ande oboragori ya. Yangote- Nkobachiera ande oboragori ekenyoro eke abanto nkomanya more. Yangotebi. No, Yangotebi. nkomanya more. Sawa. You will know me. Bono inki Genda. okomanya? Genda ya. Gose nonya norire Genda ya. I will, I will get to off-ragori. Moriete Me. mwensi. Bono Yeah. kwamanya I will koimoka, kill you all. kwamoruta. Genda. Karwa. Genda getore. Nainche tiangotebi iga, ngocha bare kwoi, naende ninche ngocha mbaorokie nabo mwao gani obwate. Ebinto ebi onya gotoiranchera, kwa- kwaimokire gwa utaona, onye okoimokeria amaoro, uta tiangotebi. Ya. Genda ya. Nisikuone hapa. Stupid. Ngocha bare kwoi, tiangotebi ngocha bare kwoi, my Ya friend. genda. Ngocha bare kwoi, naende nkwoi bare, tiangotebi watachukua. Bagochakera mpaka noroche, eh? Noche ekero geki kwakora moiso onde, chibesa nonya noriete, utaona mwanaume, mpaka chibioigwe. Ya. Ya nomanyete ya. Ng'ai are? Togotenena, nkwane gotenena orore. Sionga simama, we usinichui. Ya, ngochiera ande abanto oboragori ekenyoro eke, tari abakungu, tari abasacha, yaani mochaka mochaka gochaka gocha gochaka kominyokera gocha nyomba geke inche mwarorire omogoko omworo. Eh? Eh? Nkobachiera ande oboragori, ntenye pi, ntenye pi. Yaani kemonto anchande, inwe monchande. Eh? Onchiri, ati kemonto agacha mino akaria oboko akaria obokuma, gaki onchiri ong'urire omokungu wee. Ki naki ngokora? Naki ngokora? Ebe enchegere naki? Yaa, nkonyore gocha mwane nario okorora iga. Igo. Yes, Mister Orurare aka Man Like Morore Motige aka Kebenchegere abanto baminto igo tokobatebia iga Gusii Nation TV nero yoka echannel ekobaa amaseko korwa maambia mpaka mogoroba. Gaki abanto baminto egento nare kobasaba mwensi pi, bata egento ekekorwa ng'a subscribe eh sub eh sa sub subscription iga abwo aye bata egento ekebariri iga abwo gaki tokonye toike 30,000 subscribers tabatari ase ogwancha kwao gaki gaki aye omuya aye oria ogoseka tiga koraseka korabata korabata kwabatire thank you na asante. Subscribe to Gusii Nation TV. This world.